Aktivitas Gunung Anak Krakatau yang terletak di Selat Sunda masih terus bererupsi. Berdasarkan data PVMBG, sejak beberapa hari terakhir abu vulkanik akibat letusan Gunung Anak Krakatau mencapai ketinggian 1000 meter. Akibat erupsi tersebut membuat warga terdekat dengan Gunung Anak Krakatau, yaitu warga Pulau Sebesi harus terdampak akibat adanya aktivitas Gunung Anak Krakatau. Dampak abu vulkanik erupsi Gunung Anak Krakatau yang menimpa warga desa Tejang Pulau Sebesi menjadi perhatian aparat kepolisian Resort Lampung Selatan dan langsung mengunjungi warga desa Tejang Pulau Sebesi yang lokasinya berdekatan langsung dengan Gunung Anak Krakatau di Kecamatan Raja Basah. Di Pulau Sebesi ini, anggota Polres Lampung Selatan memberikan bantuan 1.500 masker dan 150 buah kacamata face-shield, serta memberikan pelayanan kesehatan. Dari hasil pemeriksaan kesehatan, ditemukan masyarakat yang mengalami gangguan kesehatan seperti flu, batuk, dan sakit mata, diduga akibat terkena abu vulkanik Gunung Anak Krakatau. Salah satu warga menceritakan, saat ini kondisi desa Tejang Pulau Sebesi, ketika warga mengendarai sepeda motor tidak pakai masker dan kacamata, merasa terganggu akibat debu abu vulkanik yang membuat mata menjadi pedih. Dan di rumah-rumah juga diselimuti debu abu vulkanik Gunung Anak Krakatau. Warga Pulau Sebesi juga dihimbau untuk tidak beraktivitas di radius 5 km dari Gunung Anak Krakatau. Ya, terkait masker dan juga beberapa kacamata yang kami sumbangkan untuk warga desa Pulau Sebesi ini, mengingat dalam beberapa hari terakhir ini terjadi erupsi Gunung Krakatau sehingga membuat debu-debu abu ini terkena angin di wilayah Sebesi. Kita ada masker itu kurang lebih sebanyak 1.500 ya, kemudian juga ada kacamata itu, baik kacamata plastik dan kacamata face shield itu ada 100. Kondisi daripada masyarakat Pulau Sebesi dan keadaan Gunung Krakatau sekarang ini. Memang sekarang ini masih ada sedikit-sedikit abu vulkanik itu yang memang setiap hari dirasakan oleh masyarakat sangat meresahkan. Karena kita aktivitas itu terganggu, Pak. Nah itu, dengan alhamdulillah mudah-mudahan dengan adanya bantuan dari Pak Kapolres ya tentang masker dan sebagainya bisa bermanfaat untuk masyarakat. Ya, sangat dirasakan benar. Pedih itu Pak kalau kita naik motor ya, berjalan begini kalau nggak ada masker ataupun kacamata, terganggu itu. Benar itu. Dirasakan. Di rumah-rumah juga itu abu itu luar biasa itu. Dari Lampung Selatan Lampung, Jupri Saputra, Saburai TV melaporkan.